Gari kachetong ajok inut apran kedam. Dongmukak Police Station kaparlo Dongmukak pen kilometer 2 sose chot Krongpli atovar kachetok along Phre niphai 5 arni ajo porphai 10 ra minute 20 apor malom ihum line truck registration number UP 86 AT 0985 kapachat hektik pen ajok aphrang kedambom ihum auto truck aphan kepatongdundet ajok inut arta 28 animsopi Karlitang Sanmiri Tissopi apran dam nangjuilo. Kepatongdun ahir kangtangrak ajok bangso along kachethapdun bangphli aphanta tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital alongsi ponlo. Lasonsi kesung kephodet atum arong Dongmukak Ahina Timung arong amekar pusi than pachinipon. Dongmukak pen Danielson Timung nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.